eligan mwabeire mokonyorera sichinga kiechi naborira likongo kwana ento bwato bore mukolende ekene kiranye kiroro muno ekyo torasinyunga inkitogo kwana omwana kwasi oralire engana yokantebe tineringa ntatuminto motigo omwana onachandeke ondo bwata yabwate tumanye nga kwasi nabwate family unarekolera omwana oye nabo inga abantu bali ba diaspora bairanira ngambi ya muno aseng'encho ya mwaba mogokora elinde tubwaterane aseng'encho yokubeka family ya kwasi asa agayanera elinde omwana olia akiniegesa kugia ise kinale goteba chikorera chiane monge na Teresia ntu akwana naye nesimi sana nakira gatatu mpaka matanga yakire gwikasiri tukuri ya lero kuna nago teweti nga omwana kwasi niwe na masikani yaye naenda niwe na masikani yaye naenda niwe na masikani yaye timbwatia mange saiti gabakonye moyega bu omwana one kwasi orebuya tubwatira ne family yaye omwana oli atigabweka omone namwigorere enchera mone namwagate amweterie bigocha bya kerengencho elinde nere enkeri omwana one echegwaturwa bantu bali mwarube encho tene nangu bali mwarubo machoge kumuranche tene nasininiga bali ya mwaruwe ibencho please na mogo tene naigo asante sana mbia mwana sogocha korora mogo salute igo thank you mbia mono MCT maiti kwaya ya bwato gotera oh yes sure okay elinde tere asante yes mbia mono kwani umusangererekano elito excellence mbia mono sana mbia mono ekwayeri ya ruibencho asamaskani yako nande mogaka mbia mono sana mbia mono asogotire namo na abana bawo kubao boremu ekwayeri omonuri ikigo kya moto omonuri SDA mko wapi omonuri SDA all the way from Ibencho nchungo gochaga iga kamuranche mo remi